Hello friends, आज का वीडियो अलग सी टाइप का, अलग ही लेवल का शुरू होने वाला है। आप लोग पसंद आए तो जरूर लाइक कर देना, पसंद नहीं आए तो डिसलाइक मार देना। और चलो वीडियो की तरफ शुरू करते हैं। Kajina. Ring ring chingrak thang lo. Avelo theng, kopi theng, pum pum den le dak si yo. Mithan ni mithan bo. Ho, pi ho. Jo, kedam po. Nam nok ni lo sa helo. Ja ho, akeng ke kejok lo. Pe ke ding de ma. Muni lo te amha ke pini plum un jibon diyo. Ade dat mithan ade thek thek ko koi bo mithan so ade ke. Mithan nang ni son khat jong ni ta. Chimi hai ki o jho. To he pathi nai ti. Kele lo ja ho, kejok lo. Chalo pathi nai kiri to. Theng bu noi, a phu theng rai noi. Jo hala phu he. Jo phone ho pan. Dar yo. Duri ke ni la sak dun hep tu. Chune. La ke chepur khai khai. Aso mune the an re re. La memory ne. Oh. Pe ke pe bo. Kumbor lo. Khai ne ti a. Che, vampire. Choklo. Lai reng ke var rak thang ho. Theng tak tak dang. Reng cheno. Ting long ta pu der der pu pani ke theng dun. Reng reng la. Alo, pike alo. Aphrang kelong ke. Angkro jang. Angkro jang dik lo dawai chupa nang ne angkro jang dik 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 dik. Hai, dali na.